Tuni caan ah hi bantuk tein amah thangṭhat khawhnak caan ṭha sunglawi kan petu kan biakmi Pathian hmasa bik ah an min thiang thangṭhat ko seh. Ka hin nihin caan zongah hi bantuk tein nan hmai a Pathian chim kho ding in caan ṭha ka petu pulpit committee nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Khrihfa upa nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei i a hleice in nihin ah lamhla lamnai a rak khomi zumtu unau nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Pathian nih nan herh cio sualnak in pe ko hna seh. A luan ciami atu zarh zarh cheu le a luan ciami zarh cheu ah khan Senthang le Laitlang le Senthang vei ah Surkhua ah bawlung puai an tuah. Bawlung puai an tuah i khua 17 an phan khawh. Surkhua he khua 18 an si. I minung a chok khomi kha 800 pahvuan cin hrawng an si. I ka lung ah tampi rian a ṭuan ka nunnak ah. Ati hin thawngpang ka hal hna. Zeidah Surkhua bawlung puai cu Laitlang le kan unau hna cu zeidah a lawh cang, zeidah a phan cang timi kha heh tiah tadin kha thawngpang ka hal hna i mah cu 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 patiang cu an phan cang ti cun mah cu an tuah cang ti te kha ka halmi hna nih an ka chim. Mah cun ka hin Sia Titus zong nih khan ṭuanvo ngeitu nih an tuah chawmmi an thlahmi te kha update a rak tuah i ka hin kan rel cio lai tiah ka zumh. I kumpi kum khat an i timh lamhmi an i ngai ngaimi kha a can a phak tikah a can a pek timhtuahnak tampi an ngei i khua aiawh in an kal. Senthang miphun caah tiah Surkhua an kal cio hna. I sinain a phan khomi mah tluk in an ngaihmi kha 800 hrawng hna an si. Hika ah 1204 maw kan si tu kha kum khat ah voi khat te puai an tuahmi ah a phan khomi a sunglawi taktak tiah an ruahmi puai ah 800 hrawng ah an phan khawh. I cu a sunglawi taktakmi khi si. Kannih thong le inn hi Malaysia zarkhat vui khat te i tawnnak hmun kan neih mi hi zeitluk in dah a sunglawi chinchin timi kha ka lung chungah a rak chuak. I Malaysia Central Christian Fellowship ah hin member nih a tling lo i ka lui le a phak lo i kannih cu Malaysia Central Christian Fellowship ah pehtlaihnak kan pe kho lo timi um lo. Nain Laitlang le kha tuan hmanh bawlung tim khat an tlin lo ahcun an va kal duh zongah khan a kal kho lomi khua tampi an um lai. Khua 18 in an chuih i tlawng tein an dih. Kha kannih ka khua zeizah te kan phun tong khua 20 le khua nga, khua 20 le khua sarih, khua 30 dengmang in aa funtommi dirhmun ah nihin ah Senthang miphun Malaysia kan khua kan ram lomi ah kan dir le hmunkhat te ah kan funtomtu hi Pathian a si. A si sawh si lo. Mah nih a langhtermi cu miphun caah rianṭuan hna seh timi a langhtermi a si. Malaysia ah Malaysia ah miphun caah rianṭuan ding he a kan timhtuah piakmi hi Pathian nih a plan ning ah a ngan taktak a chiah tiah ka hmuh. Ziah ti ahcun haka Malaysia kan rat tikah hin miphun aiawh in kan dir dih. Miphun aiawh in kan dir tikah thawhlawm thang khat te pek zong kha miphun caah rianṭuan si. Kan pek khawh lo zong ah pumnak caan i balak i va pum zong kha miphun caah rian kan ṭuan a si. Ruat u law, mi Malaysia chikkhat te kan umnak, kan ṭhut kan dirnak a si ko na tein tuanbia ngan taktak, tuanbia thukpi kan ṭialnak a si. Tuanbia ngan taktak sullam a ngeimi tuanbia miphun aiawh in kan ṭialnak hmunhma a si. Ruat u law, haka hin vanpang nih a kan dan i ka hin LCF an um. Kan zen nih a kan dan i ka hin kan cungah Lautu an um, Zotung an um, ka hin Zotung BA tiah an um hna. Miphun aiawh in kan ṭhut kan dir tikah hin Bawipa nih Malaysia miphun daw hna seh. Miphun ca an si khawh tawk in rian ṭuan hna seh. Miphun i funtom hna siah tiah Laitlang lei kum khat ah vui khat hmanh a thong in an tong kho lomi kha kannih cu ni fatin te kan a thong in kan ṭhu kan dir. Zeidah ka chim duh? Miphun ca rian ṭuan hna seh tiah Pathian nih a kan tinhpiakmi a si. Mah caah kum caan tawite kan um ko nain kan tuanbia ṭialmi hi miphun aiawh in tuanbia a ṭialmi kan si. Mah caah cun hi kan Malaysia hin kan si khawh tuk in miphun hi daw ko usih. Senthang kan holh hi daw usih. Senthang kan sining hi daw usih. Zahpi hlah usih. Keimah zong Pathian nih a can a za tiah kan Khrihfa upa te a ka ṭuanter, atu a ka dinter cang. Khrihfa upa ka ṭuan lio ah Senthang caah hun pek i Khrihfa ka ṭuan lo nu in ah va cu tiah va timi khi Pathian nih a duhmi si lo. Mah caah cun Malaysia in miphun kan si khawh tawk in dawt dingah Pathian nih a kan dinhpiak caah miphun Laitlang ah kum khat ah a thong man tling loin biatak te timhtuahnak an ngei ko nain a thong man tling lo i kum khat voi khat an tuahmi nakin kan luzi kan tam deuh cu ni fatin te luzi kan tam deuh cu. Mah caah cun miphun nizan ah ka seminar ka kai ve ZSLS i na sui caw pha zeidah a si timi Rev. Pastor Mang Mung Lian nih a kan cawnpiak. Mah chung i a tet chihmi cu Malaysia in cun ee ti Pastor hna caah hin an sui cawfa hi member hna kan si khawh. Khrihfa upa hna caah an sui cawfa hi member hna kan si khawh tiah a timi nih ka lungthin ah rian a ka ṭuan i a ṭuih cung a yah zong in ka nunnak ah a rak ummi ka chim lo caah khan a rak si ko. Ziah tiah cun sui cawfa ti a rak kan duhmi cu hi khua hi an duh phun ning kan ṭuan lo ahcun hi khua hi an lung kan thlin lo ahcun kan rian in kan i din sual lai. Hi khua an duh phun in can hna tu tu kan pek hna ahcun hi khua hi cun a thil kan va kan va pan deuh hna ahcun an tha tho deuh lai timi thilrit kha rianṭuantu kha khinh hna hlah u tiah a ti. Nan khinh hna ahcun an sui caw kha nan sual lai. Biatak in hruai loin nanmah ral member ral anih ṭih hna ruangah khan an tuahmi kha Pathian biatak si ti loin member ral ṭih kha a si sual lai. Mah caah hmailei ah kha nan tem lai lo tiah Pastor Mang Hung Lian nih nizan ah kan cawnpiak. Mah caah cun Senthang miphun hi ka chim duhmi cu a ruang um zongah um lo zong daw ko usih. Judah tlangval minung pathum Shadrach, Meshach, Abednego nih Pathian an dawtmi le Pathian an ṭanhmi kha zoh hmanh u. Pathian nih a kan khamkham lo zongah na tuahmi milem cu kan bia kho lo an ti. Mah bantuk miphun le Pathian daw ve usih ti ka duh. Ma cu ka Senthang ah ma cu ka vei lo ka tin ka co lo ahcun Senthang ah fellowship ah ma cu ka tin ka co lo ahcun Senthang ah ka ṭhu ka dir lai lo. Senthang ah ka um lai lo. Ma cu ka tin cu ka um lai ti hi ruahnak khi cu a ruang umnak a ruang ei bawhmi dawtnak kha cu sullam a ngeimi dawtnak si lo. Mah caah cun Malaysia chikkhat te kan umnak hmunhma si ko na tein tuanbia miphun aiawh in nganpi fakpi in kan ṭialnak si caah khan atu in a tang rihmi ni khua le caan ah kan nunnak hi atu in hnulei in Senthang caah nan dir bantuk in atu in hmailei caan zong ah khan Senthang zeihmanh an tuah piak lo zong ah khan Senthang ah daw ko dir ko cheuhra cheukhat pe thawhlawm pe i pum thla cawng nihin ah hla cawng mi kan pal kan am hi an cungah kan lawm tuk hringhran an thiam ah Bawipa nih cu pe seh. Hika hi Khrihfa upa hna zong pahnih an tel i hi bantuk hin Senthang caah hin kan si khawhnak zawn te hin i pe usih. I pe ṭhun lo tein i pe usih. Kei cu cian hi ka ti tawn. Kawl i than cio kan kawl i um cio ka ti tawn hna. Hika ah an hum cang, hika khua an sa an ṭhang an lian i hika te Malaysia ah hin an ram te ah hin nanmah caah Pathian nih timhtuahmi si. An miphun kha thei ṭhan hna seh. Miphun an ṭanhmi cungah keimah pumpak khan kaa lawm tuk. I rawn a phan ciami hmanh nih miphun an ṭanh ahcun Laitlang lei ti le rawl i a ṭhangmi nih cun kan ṭanh chinchin awk kan dawt kan dawt chinchin awk hi a simi a si timi hi Laitlang lei a dih ciami bawlung puai kong khua ka tuak ka tuak i ka nunnak ah a tampi rian a rak ṭuanmi kha a pakhatnak ah miphun daw ko usih, Malaysia kan ṭhut kan dir chuan kan si khawh tuk in tlan ko usih timi hi a hmaiṭhi a ni in vun chim le vun rel ka duhmi a si. Pathian kan nun dan nihin zumtu kan nunnak ah Pathian sunparnak kan hmuh lo le Pathian umpinak kan hmuh lomi nih vawlei vawlei nih a chuahpimi thil, vawlei nih vawlei ah a cangmi thil hi usa kan pek i mah ah khan Pathian. Pathian kha a pakhatnak chiah ti loin kan hnulei kan i zulhter i mah caah khan Pathian sunparnak a lang tawn lo. Nihin caan ah kan thlacam ṭahnak he a phundang cang. UN lei lam a bi tiah ti ahcun UN lei ram phundang lei cu si kho ti lai lo. Mah caah cun Malaysia kan ṭhut kan umnak ah hin him tein kan um khawh nakhnga Laitlang le him tein kan dir khawh nakhnga kan thlacam hna a thleng cu vawlei chan kan luan hawih in kan thlacam mah a thleng. Mah cu Pathian biak hau lo. Vawlei chan cu kha dawh in mah tein tuak in mah tein heh tiah hitin a ṭha lai timi ṭhutdir mi kha rak si ko. Mah caah cun Pathian sunparnak kan hmuh lonak le Pathian rianṭuannak kan tinco khawh lonak hi a si. A pakhatnak keimah hrimhrim hi a si. Vawlei chan taluan le vawlei hoih le vawlei a policy kha kan cuanh i a nih cun mi si cang ko tiah mah kha a pakhatnak ah kan chiah i kan thlacamnak kha a pahnihnak in Pathian kha kan zulhter. A si lo. Pathian cu vawlei thil i a cangmi leng ah khan pinlei bia khan rian a ṭuan khotu si. Zeizong vialte a tuah khotu si timi kha zumtu a mi a pha hna nih nihin ah kan i dirpi ding le Bawipa kha kan i bochan ding tu kha a rak si. Mah tiin kan nunnak ah nihin Malaysia no tete khan mi tampi ah Bawipa he pakhat ah ka chiah ko lai. UN kong siseh, Malaysia rianṭuannak kong siseh, operasi kong siseh, palek kong siseh, hi hna cu a hnu te ko seh tiah Pathian pakhat ah a chiami pawl hi an duhmi, an tinhmi kha an tuah lo Pathian nih a pek lengmang hna. Mah hna Pathian a bochanmi hna ti a khanmi, an khanmi zong nan theih lai. Mah caah cun nihin Senthang, Malaysia khua a sami ku ka nau hna, Chantiluan hoi in si loin Pathian hi zeizong vialte a tuah khotu a si ko timi hi kan lungthin dihlak in zummi si lo i bochan u Pathian rianṭuannak Pathian sunparnak kan hmuh ko lai timi te hi thazaang pek kan duh hna. Atu Kawlram i a cang liomi KIA Kachin ralkap le Kawl ralkap an i kah saling bak ti si a cice bak in an i kah i Phakat i Taih Chau Taih Hmu nih teti khannak an min cu Zaw Ṭuai Zaw Ṭuai Zaw Ṭuai si Zaw Ṭuai mah nih teti a khang Taih Chau Phakat San Cia Maw i a ummi Taih si i Kawl ralkap nih an tuk hna he ti an tuk hna an hriamnam an lu uzi an i tluk lo an i khah lo caah khan tlik tak ding an i thumnak an i tuk ah khan tlik tak ding ah khan khua an khan cang khua an khan cang i mah khan tatta pawl ka ti ko lai cu mu KIA tatta pawl nih khan a Tayin mu kan celh ti lo atu zan cu tlik hau cang ko zeikhom zeikhom cia lo ah minung thazaang in siseh hriamnam in siseh kan hia lo e tiah Tayin mu zaw tuai kha phone an seh sihmanhsehlaw zaw tuai timi cu lo ah kan ti lai lo rawl ul thlacamnak in hriam ṭha bik ka hman lio si. Atu ah vawlei hriamnam ah a ṭha bikmi Pathian hriamnam rawl ul thlacamnak ka ngeih liopi ka ngeih liopi si. Mah caah cun nan ti lai lo, kan ti lai lo, kan tei bak lai tiah kan tei bak lai tiah tatta pawl sitṭan a kalmi pawl kha a leh hna. Sihmanhsehlaw minung bia si tikah sitṭan le a kalmi pawl kha zeimawzat cu an thin zong hung i an mit a si cang ah khan an mit a si ciami cu a mit bek ning khan an tuah kha an rel kha si ve. I a karlak ah pen ka duhmi cu KIA ralkap i an sining hi tlawmpal te kei keimah ka theih tawh mu. Thlakhat ah rawl ul thlacam hi an ni chung vui khat an ngei. Zeitluk ral a thawh zong ah ah rawl ul thla kan cam lai timi ni khat cu an hriamnam bak kha an i put pah i cu rawl ul thla an cam. A tuah thiam ahcun vui hnih vui thum zong ka tul ko ee a ti. Macun zarkhat ah vui hnih cacun ni hnih ni le zarhte ni cu kan duh duh lo ah thla kan cam ee. Mah caah cun Pathian nih Kachin ralkap pawl he a kan umpi nak hi a sunparnak kan hmuh lengmang timi zong kha a chim chih. I mah ni a ni thum zan ah a ni thum ni zanlei pasarih hrawng ah khan a mui cangka tlik sakhan chuahtak an timhmi cu Ṭaihzi mu Joshua i a thlacamnak rian ṭha bik kha Bawipa nih a hmanter i ruah lo piin nazi panga le a cheu hrawng khan tiah aw thang tak mi kha a rak pawh e ti. Amah nih cun a tahchunh Japan khua i Hiroshima i an khahmi bom bantuk khan a thong i semen lai tiah ka ruah e ti. Aho nih dah a kah, aho nih dah a thah timi kha hohmanh nih kan thei lo. Macun Kawl ralkap dah zeitindah si kan nih dah zeitindah kan si hnga kan ti tikah kan nih pakhat hmanh a thim zong hma a pum zong kan um lo e ti. Kawl ralkap cu an thi maw kan thei lo, khoika an ṭih kan thei lo, an cheu bak ko i mah tin cun kan sakhan te cun hnangam daihnak he can kan hmang ṭhan e tiah ti. Ka Pathian min ṭha ko seh. Mah caah cun Pathian hi zakhat chungah zakhat aa bochanmi le pakhat ah Pathian aa hngatchanmi caah cun Pathian sunparnak a lang tete. Pathian rianṭuan ah a hmung tete. Mah ti te khannak cu kannih senthang zong hmailei ah kan tete khannak sa ve seh timi hi thazaang pek kan duh hna. I tete khannak in thazaang kan lak ṭi ṭhan lai. Scotland ram i Khalak timi chungkhar an um. I fale pasarih an ngei. Fale pasarih an ngei i chungkhar nu le pa pakua an si. Scotland ram ah khuasak tintuk har ngai in khua an sak. Mah ca an ngeihchiat te kha an zuar i USA le kan pem lai tiah khua an khang. I US le pemnak ca kha a khui nawl an hmuh cang. An hmuh tikah khan timbaw ticket an phiat. An phiat i an kal. An kal lai ni bak an i thawh ni bak ah khan lam lak ah an fapa pakhat kha uico nih uico hrut nih a seh. Uico hrut nih a seh tikah khan zeitik hmanh in tinbaw ah khan tilawng khan va chitpi ding khan a chim ti ti lo. Mah ca cun an umpi ṭhan i Scotland sizung khan an thawk. I tlawmpal an kal bak ah khan mah an i chit timi tinbaw kha a rawk i a kuai cikcek i a chung i aa thilmi minung kha tam taktak an thi i timi thawngpang kha an theih ṭhan. Mah ral cun an fapa kha uico nih amah duh in a sehmi si lo. A theih lo kha a sehmi kha a sik cu mah fapa tu sual cu uico na zawh pah ding. Ziah na hmai le zong na nu na hmai zong zong lai tiah a sik. Heh tiah a sik. Sihmanhsehlaw mah thawngpang a rak theih tikah khan a fapa uico nih a sehmi cu ka fapa nangmah thawng in kan thi lo tiah a rawh ṭhan cu. Chim duhmi cu Pathian aa bochanmi hna caah cun Pathian nih zeizong vialte hi a ṭha bik in a khan pek ko hna. Kanmah tu nih khin kan phak rih caah lo le kan ton rih lo caah khan kan theih lo khi tu khi a rak si. Pathian nih zeizong vialte a thei dihtu, zeizong vialte a tuah kho dihtu si. Pathian a tlai bal lo. Pathian a tlai bal lo. Siatlai le pa zu Pathian a tlai lo. Chan nang ko. Mah belte cu minung lei ka cu holh chim hau e cu. Vawlei ka chuah khi hmuh kan duh ahcun va bia va ruah thiam lawng si lo. Pathian sinah khan thlacam kha. Vawlei minung minung ve ve cu bia chim te peng hau cu. Pathian a tlai lo. Mah hata pakhat ah ka relmi cu a hmurka a tlawm taktakmi a hmurka a tlawm taktakmi pa kha hawikom a ngei e ti. Hawikom a ngei i mah hawikom kha a pa a thi te. A pa a thi i mah khan hawikom le pa thih tiang cun a va den ve. A ṭhu a ṭhu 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 zei bia hmanh an chim lo. Cun ṭin a zat zat ṭin kha a za pah cang. Kha a ṭin cang lai. Na nu a thih ti ah kan len ṭhan te lai ee. Na nu a thih. Kulka tlawm tuk hna cu chim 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 pakhat pan chim hi khat te khi sullam ngei lo cu khi kok palong ah a chuak. Mah cu cun Pathian a tlai lo ti bal khi zakhat chungah khat kha i rin ding kha si ko na tein nan chim pah lai timi kha mu vun te pah mi si. Kanan ram Kanan khua Kanan khua nupi ṭhitnak ah khan Jesuh Khrih a nu kha a um ve tiah a ti. Mah belte cu a chim ṭhanmi cu Jesuh Khrih zultu kha an sawm hna i Jesuh Khrih a nu kha a um ve ti lawng a ti na tein Jesuh le a zultu kha an sawm ve hna timi te bia aa telh. I nupi ṭhitnak puai ah mi surhang a dih mualpho le ningzaknak an phan cang. Mah tikah cun Jesuh Khrih a nu nu Jesuh kha Jesuh mi surhang a dih tiah a chim. Sihmanhsehlaw Jesuh nih ka caan a phan rih lo ti, ka caan a phan rih lo ti. Ka pehzulh lai. Lazaru, Mary le Martha an ṭapa kha a zaw. A zaw i Jesuh kha amah inn ah a ṭhu dirmi le aa daw ngaingaimi an si. Khuadang ah um, khuadang a um tikah bia an cahmi cu ka in na dawtmi Lazaruh kha a zaw ee tiah bia an cah. Kha bia an cah. Kannih Lai miphun hi bia Jesuh bia kan cah dan hi a rak phundang ngaingai, an nuam peh ṭhan te lai. Bia an cah tikah Jesuh nih mah thawngpang kha theih in an ti kho ko. Natein Jesuh a kir lo. Jesuh a kir lo. Ni nih a hlei in a cam thiam. A zel ngai ve tiah ti awk khi si. Ni nih a hlei in a cam thiam. Zeicahdah tiah cun ni nih a hlei in a cam khitmi kha a ruang te um. Sihmanhsehlaw Martha le Mary nih Jesuh kha an sining kha an theihter zok. Jesuh nih nih a cam thiam. An ṭapa Lazaruh kha a thi. An ṭapa Lazaruh a thi tikah Jesuh kha a zultu hna khan Bethany lei khan a kir ṭhan dingah khan a zultu kha a sawm hna. An kir tikah Mary siseh Martha siseh Jesuh an timi cu nangmah hi ka hmun ah rak um law kan ṭapa he a thi lai lo ee tiah an ti. Mah zumhnak cu a bia ti ngai. Jesuh nih zeizong vialte a tuah kho dih timi kha an zumhnak kha a lang. Jesuh nangmah ka in rak um ko law kan ṭapa he a thi lai lo ee tiah an ti. Jesuh nih ziah ni nih a cam thiam i ziah a caan kha a ching kha suai kan ti ahcun vawlei ah a zumtu a mi a pha hna hi thil tuk bantuk bia a cang cawt i a tin a cang cawt kan um kan philh ṭhan lengmang. Mah caah cun Jesuh nih sun ka sunparnak le thil ka tuah khawhnak hi an lungthin ah cang sehlaw hmailei ah keimah bochannak caah khan an lung thiang seh tin kha a rak tinhmi si. Zultu hna sin hrim ah kan thiang te rak chimmi si. Lazaruh an vuinak in ni li a si cang. Ni li sang i minung fimthiamnak nih an tuak tikah minung a thi ciami cu ni thum cung in cun nun ṭhan khawh si ti lo, zeitik hmanh an nung ṭhan kho ti lo timi kha nan hmuhmi le ca nan relmi zong an an chim lakah nan theihmi zong kha a si lai. Keimah zong ka theih ve. I mah nih a langhtermi cu Jesuh kha minung thil tuahnak lei ah rian a ṭuan khotu a si timi kha ka mi ka pha nan thei hna sehlaw rak kan bochan hna seh tiah a langhter duhnak kha a si. Ni can ah nizan timi ah Chin Express News nih media khat nih Frau Case ba nge tiah a ti. Keimah nih Frau Case cu kan lung ah ka tin lo. Siatai nih nizan chitchap ah sia meeting kai i NSF ka ruahnak ah Baibal kan rak thah. Kan lung a kan din lo. Bawipa ṭha. Hallelujah. Vawlei thil cung nikum May 26 ah khan Frank vialte kha an kal kho dih lai e tiah thawng an thanh. May 26 ah nizan ti ni ah Frank vialte an kal kho ṭhan lai lo e tiah an thanh ṭhan. Vawlei thil cu mah kha si. Hebrew 13:8 maw si? Jesuh cu nizan zong a thleng lo, nihin zong a thleng lo, hmailei zong ah a thleng lai lo ti. A thleng lomi Jesuh in bochan ko hna seh. A UN policy a thleng chukcho hi bochan awk tlak lo. Mah ca cun zeihmanh a ka hnim kho lo tiah ka chimnak kha si. Nihin caan ah Malaysia UN kong ah mah cu va si rih seh law Ni chan ah thla na cam. Mi cheukhat cu Laitlang lei hringtu kan pale hna hi zu an ding, sa an ei i macun a ding lomi ei lomi zong kha mi ṭha te zong kha Pathian thangṭhatnak zong kha fial loin a tin kum mi mi he kan si lo ahcun mi he hna mi hmanchiatnak kan ngei lo ahcun a poi lo tiah nun kha khuang in an hmang zong tampi an um. Lungdo in he tiah thla na campiak ni hin ke nga thleng lo. Na u, na nau, na ṭa, na phar Pathian dawtnak thei loin zu le sa vawlei can an hmang i he tiah hika Malaysia in Ei lai zan cam nih zan khat nan cam, zarhte zan ah nubu nih zarhpi nan nan cam. Nihin tiang a phi chawk rih lo. Sinain Jesuh nih a theih ko. Jesuh a tlai lo. Jesuh a tlai naisai lo. Lungdong lo in thla cam ko. Lungdong in thla cam ko. Jesuh nih a theih dih cikcek. A can a za ti tikah khan ruah lo pi ah vuk tiah na hmai ah a rak chuak lai na philh te lai. Ziah ti ahcun Lai nih philh kan hmang cu. Kai cu zun kha zong ka ti. Nihin UN tettan an tu piak hna i kum khat an tu piak hna le thlaku thlaku an tu piak hna i timi hi khuaruahhar ah ka chia lo. Nan van ṭha tuk lai ti zong ka ti hna lo. Ziah ti ahcun Pathian ka khan si. Pathian nih khua a khan i American Baptist Church kha an ra i haka LCF ah hin keimah kum thang ngei ka kai. Tettan tu piaknak ca cun amah an khan ha an ti bak. Thlakua maw kum khat maw ma cun community council pawl kat pek ding hi kan i zum piak hna lai an ti bak. Ram thumnak kal cu kan tuah kan tuah kho lai lo i tiah an timi bia kha kan khi te ah a um rih. Mah ca cun kan caan Pathian nih hin khi a mi a pha hna hmang a ṭha bik khua a kan khan khek lengmang ko. Mah ca cun Pathian sinah lunglawm bia chim usih. Na van ṭha na van a ṭha tiah kan timi zong kha Pathian sinah lunglawm bia chim bu tein ah na van a ṭha tiah ti hna usih. Ziah tiah cun American Baptist Church an rianṭuannak kha a tel hrim timi cu zakhat chungah 40 cu aa tel. Ziah tiah cun anmah hrim nih minu pakua hlei khat in ka han ti an chimmi si. Zumh awk a tlakmi zong an si. Mah ca cun nan lung dong hrim hlah u, thla hi cam ko u. A lam nan ruah lo pin Pathian hi kan caah hin a cang a za cang tiah a ti tikah hin kan ruah lo reng pin khi hi a rak cang ko chuah kan hmu ko lai. Lazarus kha a thi. A thi tikah khan khoi a khan lei ah ka kal. A khan lei a nan vuinak hmun cu khoika a si tiah a ti hna. Jesuh nih Bawipa ni li si cang a thu cang lai tiah ti. Martha nih ni li si cang a thu cang lai a nam tuk cang lai ti. Minung ruahnak cu mah kha cu vawlei thil hawi bangin vawlei thil hoi bangin atu cu ka lam a ṭha ti lo i le hoih deuh in huham ngei tein rimthla ngei tein Laitlang ah kan kir lai ti hna hi cu Bawipa kan bochannak hrim dawh a lang lonak si cu Laitlang le kirkham cu a zin ve ko cu kan kal kho kan kir te ko lai ca a lim lim le hang lim le thang in Laitlang ah kan kir lai mah rian ṭuan ding kha zei in dah rat tiah cun vawlei thil hoih in ding a rat mi so cu mah caah cun Bawipa hi bochan ko usih kan caah ṭha bik tiah khan ko lai vawlei thil hoih in kan kal ahcun vawlei thil kha bawh ko usih a zumtu mi pha hna nih kan zumhmi kham cu zeizong vialte a tuah khotu Thihnak zong a thawhter khotu Pathian a zummi kan si timi pe kan kan tlaih bikmi cu a si ko cu. Mah caah cun nihin ah na ṭa si ah, na pa si ah, na nu si ah, nu na nau si ah, na khuami si ah, na Khrihfabu si ah Pathian dawtnak he lo nih a tlawng leng thla na cam piak na cawn piak saseh ko. Na lungdong hlah. A camtu kha a camtu kha cam peng ko, bawm bawm hal peng ko. Bawipa nih a za cang, mi cu a can a kut ṭih cang a ti ahcun an leh ko lai. Kana ram ti ṭhitnak ah Jesuh nih ka can a phan rih lo a ti. Minung nih cun ziang cu cun ti e a tuah zazong mi pei cu mual pei kan po cang lai cu tiah an ti ko lai. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a can a phak tikah rian a phian hna tikah a karlak tein a nu nih a ti hna cu a ti an timi hna ning tein nan tuah lai mu ti kha bia cah hna. An ti ning hna tein a bia ti ngai mi si. Kanmah zong hi Baibal le kan cawnpiak Baibal a kan ti ning te a bia in kan cawnpiak le tein kan ṭhut kan dir kan i bochan ko ahcun Bawipa sunparnak a lang lai. Mah caah cun hmailei kan lam tluan atu kan tuan lio mi kan zawtnak kan piahtana kong ah lungre thei tuk um hlah u. Bawipa tu kha i bochan ko usih law a za a ti tikah Bawipa nih damnak kan pek lai, luatnak kan pek lai, thluachuah a kan pek lai i Bawipa sunparnak kha kan sinah a lang ko lai. Lazarus a thi cia mi an ko Bawipa nih a can a tlai lomi Bawipa nih a thawhter ko cu sunparnak caah. Kana ram i nupi ṭhitnak, Kana khua i nupi ṭhitnak zong Bawipa nih a cantermi thil kham cu a rau leilei, a rau chinchin, a thaw chinchin, a sunglawi chinchin. Bawipa sin na hmuh lai ding thluachuah, Bawipa sin a ra lai ding thluachuah cu zei minung le a rau kan ti zongah kan ton tikah kan nun a tlum lai, kan nun an lawm lai, kan nun an thinhawngnak um lai, hnangam um lai, daihnak um lai. zeitik hmanh ah Jesuh a tlai bal lo timi hi ni can ah thazaang lak ṭi ding ah ka chim khawhmi siseh law a ṭha mi mah cun Bawipa nih chuah kan pek te ko seh. Kong rak ko hei.